Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eko Wahyudi dengan NIM 21217033. Di sini saya akan membuat video bagaimana cara tutorial untuk membuat kabel LAN. Sebelumnya kita persiapkan dulu bahan-bahannya ya. Ada 3, yaitu yang pertama kabel UTP LAN sendiri. Terus yang kedua ada konektor RJ45. Dan yang ketiga ada gunting buat mengupas nanti kabelnya. Langsung saja kita praktekkan ya. Yang pertama yaitu kita kupas dulu bagian kabel ini. Kita ukur sesuai dengan konektornya supaya tidak terlalu panjang atau terlalu pendek. Setelah terkupas, kita potong lagi. Di sini ada, di bagian tengahnya ada ya, potong, buang. Nah, di sini selanjutnya kita ada pemasangan dari kabel ini ke konektor. Sebelumnya, karena di sini NIM saya yaitu ganjil 33, jadi saya menggunakan cross 1, yang dimana urutannya yaitu putih, orange, terus putih hijau, selanjutnya yaitu putih biru, dan yang terakhir putih coklat. Biasanya di sini kita harus merapikan dulu ya untuk bagian ininya. Kita rapikan dulu, kita ratakan. Setelah rapi seperti ini, kita masukkan ke konektor sesuai urutan tadi. Jangan sampai terbalik. Setelah terpasang, maka kita pasang sebelahnya lagi. Sama seperti awal, kita kupas dulu. Karena waktu ya, kita lebih sedikit percepat saja. Terpotong kabelnya. Tidak apa-apa. Sini harus sedikit pelan-pelan ya, kalau terlalu buru-buru sama kayak saya tadi barusan terpotong. Jadi mubazir. Lumayan 2 cm. Sedikit kita percepat saja. Urutannya masih sama, putih orange, putih hijau, putih biru untuk cross 1. Putih orange, putih biru, coklat.
Kita rapihkan kembali. Setelah itu kita pasang ke konektor yang satunya. Selesai. Mungkin sekian video dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.